Ladies and gentlemen, habang itakuto, rancak kemana kita? Mau hai kira busung sini jadi doktor sini dauka, abi singgo, dia sakti, ani khatsak ke hamjak ma, dekho ma. Sini zo tadi nak fly ke samu, do hari bagi samu kaham tandai rokyo, khabar coba lagi. Oh
buprojak wati bai soksajak anji kotor bai nobar kotor bai anji sobaijak imang senamte risa kijik bai khaja kholokte da salba thangui baino naidi wansuknani jora sokpai kha obo songrokni kechung sal nasingni tongkana hai phiaba bufuru jani boro jani tongrok thangma hai o sakhaini mari boro jani kagui thangma hai kitingi tumung seng wansukhe sakni bosongni bai thangni yakuni yaphadalani ha kamai thangbani hai belera hambai respected audience norok asuk jorari tongmani bagai tini logio tongmani bagai kaisa ko tini oroni tini songsajak pandani dignitaries sini ONGC sini khapangni takhu kokra takhu bumah nai tak kokra bumah nai sini 10 jon bokhna kisa bini sak naijak nai bagai phataro thangnai bo kaisa kobok mung khorok ni khere sapung khanalang nani bagai haini bagai bini kobok mung no narati ang koidai ang bai resap phani bagai takku gautam no bini kobok mung resapung no biasa nani bagai tabubu hugo hapingo hasugo thaisung mong phol doropai nasing sok to na hai sini bahai apte hai juk saja phaidi jun kamai thangano sini hukumu tomo cham kesana bele kino hambai tini sini indigenous shal manmani o salno palai tonglaijo sini hawa sini bororok sini dofarok belekana oroi poroi nanglaijak tini bohaino belekano khahmia kogmung koktomarok khana hori tongo sung je dofani bororok je sinai nugnai tongnai gabangma okra sakra rokno wansuk sini wansugi tam nai bono wansugi bo khase saimali ya tamong nai tamangai sini bororok thancangai manlia tamngai thancangai malaya abon bagi wana mang no tongo o wana mane bisingti no waiso iso tongthongna bo nango om haino tangsar samong arsabui khanarona
Safiha, saya bukan semano